Пӗр ҫитӗнӳшӗн харӑсах икӗ медаль. Яшсемпе хӗрсем ирӗклӗ майпа кӗрешсе республикӑра мала тухассишӗн тата шкул ачисен спартакиадин парнисемшӗн тупӑшрӗҫ. Ӑмӑрту Олимп резервӗн пиллӗкмӗш спорт шкулӗнче иртрӗ. Унта хутшӑнакансен шучӗ пысӑк пулнӑран тӳресен кӗрешӳ валли виҫҫӗмӗш кавир сарма тиврӗ. 15-16 ҫултисем 21 виҫе категорийӗнче тупӑшрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем тӳрех икӗ медале тивӗҫни спортсменсене хавхалантарчӗ. Хӑш-пӗр ушкӑнра ачасен йышӗ вӑтӑртан та иртрӗ. Спартакиадӑна курма килнисен йышӗнче самбо енӗпе тӗнче ӑмӑртӑвӗн ҫӗнтерӳҫисем Вера Лотковӑпа Регина Миндубаева пулчӗҫ. Вӗсем ҫамрӑк атлетсен пултарулӑхне трибуна ҫинчен сӑнарӗҫ. Ачасене Атӑл тӑрӑхӗнчи турнирсен ҫӗнтерӳҫи Илья Андреев вӑл хӗрлӗ тумпа мастер-класс кӑтартрӗ. Ӑмӑртура уйрӑм ачасене те, ушкӑнсене те чысларӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна Шупашкарсем йышӑнчӗҫ, Канаш районӗнчи ачасем иккӗмӗш, виҫҫӗмӗшсем Вӑрнар спортсменӗсем. Первенство республикипе пӗрлех шкул ачисем хушшинче спартакиада пырать. Ҫавна пула командӑсен шучӗ те нумай кунта. Паян ӑмӑртура 16 команда районсенчен, виҫӗ хуларан 250 ытла ҫамрӑк спортсменсем кӗрешеҫҫӗ. Ҫавна пула пирӗн виҫҫӗмӗш ковер та хума тиврӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем кайран пирӗн Раҫҫей спартакиадинче хутшӑнмалла пулать апрель уйӑхӗнче.